Welcome to Naisyaga Channel, ang nagapalangga sa imo. NYGC, Nice Yoga Channel Blind Drama. Ang NYGC, Naisyaga Channel Blind Drama, KAB 106.9 ASFM. Nagadulong naman sa inyo sa isa naman ka istorya sang paghigugma nga aton ginatig uluhan. Nagbulat nga paghigugma. Kagkaron sa pagsugod. Amigo, pwede bala ako pamangkot sa ngalan mo? Ako gali si Janjana. Ikaw ya? Ako gali si Rain. Baw, kanami sa ngalan mo ba? Sugod siya bong, friends na ta ha? Oo Sige Rain. Mayo paguro, mampang ta, total. Si mama, wala pa man diri. Friend, kasadya sa ato nampang, no? O gani, kadayaon na bisi mo. Hindi Huwag ko yan ang daya si mo ya. Tani, dyan, hasta magdako ta. Friends man tagyapon, no? Gani, gusto ko ya. Hasta magtigulang tao, tanay taya. Grabe ka naman. Basta, tandaan mo lang ini, Rain. Ano na dyan? Palangga agad kaya? Oo. Kay ikaw lang gaya ang friends ko yung nagaupod sa akon pero niyampang. Sige Kay palangga naman ka dyan. Ano, Meg? Ginapandaman ko ikaw, Pandaman? Ano, Meg? Hinugay ka na gani halika dikit-dikit kay Rain, ha? Kay Rain? Nga man. Mag-best friend kami. Hindi ko gusto nga magdikit ka sa iya. Kaya pangaluyagan ko na siya. Ano? Oo. Basi kung makatilaw ka sa akon kung hindi ka magsunod sa hambal ko. Meg, sorry pero hindi ko yung magpalayo na Rain. Best friend ko na siya, Meg. Gali ha? Gusto mo gali anay makatilaw sang kastigo. Antes ka manoto. Nagaplastar siya. To biraho niya kikuniyaw? Makatilaw ka gid sa akon. Hindi bala pagsundang hambal ko. Meg, sa nasiling ko na, hindi kaya makapapalayo sa akon kay Rain. Gali ha? Ari anay. Gisumbag mo ako. Ari manay. Igo man ako. Ari sipay. Ari anay ay. Ba, Ginahapo ka na. grabe ka. Ginhapo ka na? Amo lang nagaling masarangan mo?
Katikalon gid sa imo ha. Gusto mo gid ha? Hari anay ay. Yay! Ano na da? Ha? Ano ini? Miss Rain, si Juan bala, amigo mo bala, best friend mo, ginkastigo ako. Hoy, hindi mo pagpasibangda ng best friend ko ha. Nakita kong tanan. Halin pa kaginga. Ha? Nakita mo gali, Miss? Ate, sorry, dira ka na. Uy, nga nagbato ka gid sa iya. Nakaibalo ako nga mabudayan ka gid sa iya dyan. Dako siya nga tao sa imo. Ano abi rin kay? Do mga luyag sa kuno sa imo eh. Ano? Oo. Kaya hindi ko gusto ina. Ha? Kagaan naman. Nga hindi ka naman gusto may mga luyag sa akon, ha? Basta. Basta lang bala. Yambal ko gid na. Sa dasun lang. Ikaw puro ka suspense ha. Tadali na. Mayo lang gani kay kaya mo siya. Uy, kaya ko na iya. Ako pa. Tikalon. Sa eskwelahan nga atong ginaistoryahan, may mga paghigog mga nagakatabo, mga tinago nga mga nabatyagan daw bulak nga sa iya, kaanyag nagapamula ka pang hindi ini makaguba sa aton nga pagtuon. Kabataan, mga kasing-kasing nga nagapangita, paghigog mga daw bituon nga nagasilak sa gabi. Sa pagtuon aton nga balatyagon, isa ka inspirasyon ang gugma kagang pagtuon magkaupod. Duha ka mga estudyante. Uy. Ren, buhay nyo na? Ay, oo, dyan. Dali, upo na lang kita pa uli. Sige Upo na lang kita. Kamusta galing adlaw mo? Okay gidi. Sadya gani. Balik kay kadamo kami sa mga assignment. Kami man gani, bala. Tapos, may sports pa ko nga ginapreparahan niya daan. Kaya na. Ren, nga daw kasubo si mo, haw. Wala Ginapaminsar ko lang dyan nga. Dakasan o lang, no? Halin siyang elementary pa kita. Klasmitanay. Abyanay. Hasta subo nga. High school na kita. Upda na naman kita gyapon. Sige rin na. Basi, mas malagaw ko to sa inyo, okay lang? Ala, malisensya ka pa? Daparmi ka man to sa balay? Gani eh. Basta, malagaw giko tayo sa imo buwas. Ha? Nga, Wala. Sige. May pa siguro mauna na lang ko sa imo. ha? Dunga na lang kita. Ay, hindi. May ginadalian na ako eh. Ray? Nga nagasilak sa gabi. Ay hala, ano tong natabo kay Rainman? Nga daw gulpi lang to siya naglakat? Ay, kabay pa nga okay lang si Rain. Basi nagalain ang pamatyag niya balaho. Ay, kasadya pa to sa amon sa nagligad. Nanamian di ko nga daan nga upod ka si Rain. Upod siya sa mga trip ko. Game na game siya sa mga ginahimo namon. Kundi niya mga lagawan. Ara man siya nag-upod sa akon. Kaisog ka lang ang klase sang babae yaw. Ay, sige lang Buwas na gidya. Iyambal ko na gid niya sa iyang nabatsyagan ko. Bala na. Doon hadlok mo ko tani nga iyambal ni sa iya pro. Kinanglan. Iyambal ko na gid niya nga naluyag ko ya kay Rain. Ay, Rain. Palangga tagi Rain.
Baala na niya. Ikaw ang ginahigugma ko, labaw pa sa kabuhi ko. Bisan ano himuon ko, mapakita ko lang ang pagpalangga ko. Iwag ka sang ginaakyan ko, sa tanan nga ginahimo. Ikaw ang inspirasyon ko, palangga tanan himuon ko para ini sa imo. Ikaw ang kalipay ko, duwag ka sang kabuhi ko. Ginatagan sang kasana ang palabuton ko, paagi sa imo kabuhi ko nagbago. Salamat palangga ko. Uy, Jan, daw ka gwapo sa busa to now. Ay, Kuya Josh, ikaw gali? Oo, di ka makadto man. Malagaw sa friend ko ah. Oh, kay Rain oh. Uy Juan, Kuya Josh, tuod mo na. Siguro, may nabatsagan kagid kay Rain oh. Ang matuod, Kuya Josh. Dugay ko na ni tani hambal sa iya. Oo kabalo ko yung daan nga halin sa una, ukdan na ka mo niya. Galing kay nadlo ko eh. Ano nadlukan mo aw? Basi bala maglikaw siya sa ako now. Ay, kung amo na yung paminsaron mo, hindi ka giniya makapangaluyag sa iya. Yambal sa iya. Malay mo. Basi ikaw laman ang ginahulat sina. Amo na gani. Napaminsaran ko abis ang nagbigad pa nga. Dapat yambal ko na gini sa iya. Oo Pero bata pa man kamo dyan Damo pa na sang mga hitabo sa kabuhi nyo. Kung ano gid man kung mga luyag ka gid man sa iya, tahuron mong desisyon niya kung sabto niya ka o kung hindi. Maluyag mo na siguro sa ako na. Amo ning kagwapo ko. Ay uy, hulas, happy tanay. Joke lang na Kuya Josh, ginapakadlaw talang ka. Napakadlaw mo ko pero ginakulbaan ka. Oh, balanon bala sa itsura mo. Siyempre naman. Dahil sa ano ba lang mga luyag ka sa best friend mo? Oy, guy. Sige Good luck Ikaw pa. Dagwapo naman yung purma ko Magwapuhan na giniguro si Rin sa akon ay. Ay nako. Ari na ako sa atubang sa ilaputahan. Manoktok bla. Do wala tao aw. Ren! Ara ka da? Ay, sino Rain! nakakita mo to? Ay! Namian! Si Rin gali Ari di siya? Ay, why ka kabaluhaw? Ay! Ngano nang mian? Oy, naglakat na to si Rinren. Upod yung pamilya niya kay dito ko ng mga destino si Papa sa Manila. Ha? Oo, wala ka ginambalanaw? Ano nang? Si Manang wala ka joker gid. Uy, tuod bala na. Nasubuan man gani kami. Nang? Oo. May idea ka kung saan di mabalik ang pamilya na rin nang? Kag siya? Ay, ang buta, kung mabalik pa to na sila. Eh, do'y baligya, managani nilang balay nila. Ay, Ano nang? yan, ngaw. Huwag kagigin ang bala ni Rinren. Ate, sige nang. Mapauli ko anay Sige nang. Iko dyan, kalma na. Bigo Jackie. Sakit ka diyang tagipusoon ko
Igo dyan, hindi niya madala sa mo'y-maoy yung tanan, Huwag mo ko yung nagamaoy. Kasakit lang yung tagipusoon ko yung gusto ko nagita niya ang balkirin nga naluyag ko sa iya, bro. Amo pa ni nga gibayaan niya ako. Message mo sa Facebook, eh. Amo na gani. Nakablock na ako sa tanan niyang account. Bisan siya TikTok. Sa Facebook niya kag... Bisan ang number niya, hindi ko na matawgan. Noon himuon ko siniman. Migo dyan, may rason man guro si Rain na. Huwag takabalo kung anong plano niya. Matsyago gani, may luyag man sa simo, galing Hindi, Kung may luyag to siya sa akon, tani nagpabalo lang siya. Kapos naman lang subong sa komunikasyon. May cellphone naman. Ano man yaman? Ay, sige lang pala, amigo dyan. Kalma lang bala. Kalma lang. Bato na. Bea. Ano ay ang sunod nga mga hitabo? Kay nagbiya na si Rain kay Janjan nga wala man lang nakapaalam. Mahibalaan pa ihan ni Rain ang nabatsyagan ni Janjan. Aton bantayan diri sa aton drama sang paghigugma nga aton ginatig-uluhan. Nagbulat nga paghigugma. Ang ini nga drama ginadala sa inyo sang NYGC Naisyaga Channel Line Drama kag sang 106.9 ASFM The Community Radio. Aton ini